Sutan Mudo. Lai, Sutan Sati. Apo pun Sutan nan disambah, mak sarapeknyo lah niniak mamak sangaji guru. Sado nan bakarapatan di tangah rumah, tampiak di ambo manimbokan sambah jo titah. Indak diatok dibilang gala, sado nan indak taatok jo tabilang, jo sambah sajo ambo mulai muliakan. Bukan tok ambo bak raso ka malampau jo malintek. Dari hadapan karajo nan bapokok, sialang nan bapangka, sungguah pun di ambo tabiaknyo sambah, lah kato jo mupakaik di ambo untuak manimbokan sambah jo titah ka hadapan Sutan Mudo. Lai kok sambah jo titah tibo ka hadapan Sutan Mudo? Sati. Sambah jo titah buah panitahan, nan ka ambo tibokan ka hadapan Sutan Mudo nan bak kini janjang tatagak lah batingkek, bandua tabantang lah batapiak, lapek takambang lah bakaduduak, bulek nan sagaliliang pipa nan satapiak, ka darajo nan bapokok di silang nan bapangka, karano biaso juo nan manuruik undang-undang, caliak jauah nan malayangkan, caliak ampia nan batungkuikkan, di ateh namo no jamba nan talatak sarato jo aia nan basi, bulek nan tagililiang pipa nan satapiak, di karajo nan bapokok di silang nan bapangka. Kok di ateh namo no jamba nan talatak mintak disantap, aia nan baisi mintak diminum, ka hadapan niniak jo mamak sangaji guru sado nan bakarapatan di tangah rumah. Itulah buah panitahan nan ambo tibokan ka hadapan Sutan Mudo. Lah sampai buah panitahan, Sutan Sati? Lah sakiro sampai, Sutan Mudo. Sutan Sati, panitahan kumbali ka hadapan Sutan Sati. Manitahlah Sutan Mudo, lakukan Sutan Mudo. Sungguah pun Sutan nan disambah, mak sarapek no karajo nan bapokok, silang nan bapangka, sado nan bakarapatan di tangah rumah. Sampai di ambo untuak manimbokan sambah jo titah, indak dibilang gala, sado nan indak taatok jo tabilang, jo sambah sajo ambo muliakan. Bukan tok ambo baraso ka malampau jo malinteh. Dari hadapan niniak sangaji guru, sungguah pun di sisi Sutan Sati tabik no sambah. Lah kato jo mupakaik di ambo untuak manjawek buah panitahan Sutan Sati. Lai koh sambah jo titah tibo ka hadapan Sutan Sati? Lalukanlah Sutan Mudo. Adopun sambah jo titah, buah panitahan nan di Sutan Sati sajo nan di amba gadang di Ujuang Tinggi. Adopun samaso di hari nan cako, lah taanta di Sutan Sati buah panitahan ka hadapan ambo. Ayo tu nan manjadi buah panitahan. Karano kok jauah lah bajalan, kok ampia lah basilau. Janjang tatagak lah batingkek, bandua tabantang lah batapiak, lapiak takambang lah bakaduduakan. Bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, di karajo nan bapokok, di silang nan bapangka. Karano ado pulo nan manuruik undang, caliak jauah nan balayangkan, caliak ampia nan batungkuikkan. Di ateh namonyo jamba nan talatak sarato jo aia nan basi, nan baisi. Bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, di karajo nan bapokok, di silang nan bapangka. Kok di ateh namonyo jamba nan talatak mintak disantap, aia nan baisi mintak diminum, ka hadapan niniak mamak jo sangaji guru sado nan bakarapatan di tangah rumah. Kan baitu bana isi buah panitahan, Sutan Sati? Iyolah. Indak lai kok sapanjang buah panitahan Sutan Sati tu alah manuruik nan sapanjang adaik. Tapi, sungguah pun alah manuruik nan sapanjang adaik, karano ado pulo nan manuruik nan sapanjang adaik. Karano duduak ambo di hadapan niniak jo mamak sangaji guru sado nan bajanjang naiak batanggo turun. Dibao kato jo mupakaik, dijapuikan nan bakabari no, mananti Sutan Sati sakiro-kiro. Lai koh ka manuruik nan sapanjang adaik? Itulah buah panitahan kumbali ka hadapan Sutan Sati. Lah sampai buah panitahan, Sutan Mudo? Kiro sampai, Sutan Sati. Sutan Mudo. Lai ambo, Sutan Sati. Panitahan juo kumbali kapado hadapan Sutan Mudo. Laluanlah, Sutan Sati. Manitahlah, Sutan Sati. Tapi arati no sambah jo titah, buah panitahan nan di Sutan Mudo sajo nan bak di amba gadang di Anjuang Tinggi. Samaso di hari nan cako, lah tatanta di ambo buah panitahan ka hadapan Sutan Mudo. Baitu Sutan Mudo, karano ado pulo nan manuruik nan sapanjang adaik. Karano duduak Sutan Mudo di hadapan niniak sangaji guru sado nan bajanjang naiak batanggo turun, dibao kato jo mupakaik, dijapuik nan bakarino, mananti Sutan Sati sakiro-kiro. Nan kan baitu bana isi buah panitahan Sutan Mudo? Iyolah. Indak lai. Kan kato Sutan Mudo ka manjapuikan si pakaik mananti malah ambo. Ndak lai tan kato Sutan Sati ka mananti, ambo japuikan malah nan ka barino. Tuan Sutan Bagindo. Lai ambo, Sutan Mudo. Titahan ditibokan ka hadapan Tuan. Manitahlah, Tuan Mudo. Tapi, arati no sambah jo titah buah panitahan nan ditibokan ka hadapan Tuan nan bakini ari. Karano lah datang buah panitahan dari karajo nan bapokok di silang nan bapangka, ka hadapan ambo nan manjadi buah panitahan. Karano biaso juo manuruik undang, caliak jauah nan balayangkan, caliak ampia nan batutuikkan. Di ateh namonyo jamba nan talatak sarato jo aia nan baisi. Bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, di karajo nan bapokok, di silang nan bapangka. Kok di ateh namonyo jamba nan talatak mintak disantap, kok aia nan baisi mintak diminum. Ka hadapan niniak jo mamak sagaji guru sado nan bakarapatan di tangah rumah. Tanta buah panitahan ka hadapan ambo lah bajawek sakiro-kiro. Maagakan ka barino, itulah nan ambo japuikan ka hadapan Tuan Sutan Bagindo. Itulah buah panitahan nan ambo antakan ka hadapan Tuan. Lah sampai buah panitahan Tuan Mudo? Lah sakiro sampai, Tuan. Sutan Mudo. Ambo, Tuan. Panitahan dikumbalikan ka Sutan Mudo. Titahlah, Tuan. Tapi arati no sambah jo titah, buah panitahan nan di Sutan Mudo sajo nan di Abang Gadang, di Sanjuang Tinggi, samaso dari ari nan cako, lah taanta di Sutan Mudo buah panitahan di Sutan Mudo ka hadapan ambo. Nan manjadi buah panitahan karano ado pulo manuruik undang, caliak jauah nan balayangkan, caliak ampia nan batukiakkan, di ateh namono jamba nan talatak sarato jo aia nan baisi. Bulek nan sagiliang, pipih nan satapiak, di karajo nan bapokok, di silang nan bapangka, kok di ateh namo jo jamba nan talatak mintak disantap, kok aia nan baisi mintak diminum, ka hadapan niniak jo mamak sagaji guru sado nan bapakaratan di tangah rumah. Tanta buah panitahan ka hadapan Sutan Mudo lah bajawek sakiro-kiro. Baagak inan ka barino, itulah nan dimupakaikan jo Tuan Sutan Bagindo. Kan baitu bana isi buah panitahan Sutan Mudo? Iyolah. Indak lai, kok sapanjang buah panitahan Sutan Mudo tu alah manuruik sapanjang adaik, tapi sungguah pun alah manuruik nan sapanjang adaik, karano ado pulo nan manuruik nan sapanjang adaik, karano duduak ambo di hadapan niniak jo mamak sagaji guru sado nan bajanjang naiak batanggo turun, dibao kato jo mupakaik, dijapuikan nan ka barino, mananti Sutan Mudo sakiro-kiro. Lailah ko manuruik nan sapanjang adaik, itulah panitahan kumbali ka hadapan Sutan Mudo. Sampai buah panitahan Tuan Sutan Mudo. Lah sakiro sampai, Sutan Mudo. Bagindo. Lai ambo, Sutan Mudo. Panitahan dikumbalikan ka hadapan Tuan. Manitahlah, Sutan Mudo. Laluanlah, Sutan Mudo. Tapi arati no sambah jo titah, buah panitahan nan di Tuan sajo nan di Ambang Gadang, di Junjuang Tinggi. Adopun samaso di ari nan cako, lah taanta di ambo buah panitahan ka hadapan Tuan. Baa di Tuan, dek karano ado pulo nan manuruikan sapanjang adaik, karano duduak Tuan di hadapan niniak jo mamak sagaji guru nan bajanjang naiak batanggo turun. Dibao kato nan jo mupakaik, dijapuikan nan ka barino. Mananti Sutan Mudo sakiro-kiro. Lai ko manuruik nan sapanjang adaik, kan baitu bana isi buah panitahan Tuan Sutan Bagindo? Iyolah. Tan kato Tuan ka manjapuikan, sipaik mananti malah ambo. Tan kato Sutan Mudo nan mananti, ambo japuikan malah nan ka barino. Sampaianlah, Tuan. Tuan ambo, Datuak Rajo Mudo. Ambo, Sutan Bagindo. Panitahan ditibokan ka hadapan Tuan. Alah, Sutan Bagindo. Tapi, arati no tambah jo titah buah panitahan nan ka ambo tibokan ka hadapan Tuan nan bak kini hari. Karano lah datang buah panitahan dari karajo nan bapokok di silang nan bapangka. Apak niniak jo mamak sagati guru, sado nan bakarapatan di tangah rumah. A nan manjadi buah panitahan, karano ado pulo nan manyurundang caliak jauah nan ka layangkan. Caliak ampia nan batitiakkan di ateh namono jamba nan talatak sarato jo aia nan baisi. Bulek nan sagilang pitih, nan satapiak di karajo nan bapokok di silang nan bapangka. Kok di ateh namo jo jamba nan talatak mintak disantap, kok aia nan baisi mintak diminum. Ka niniak jo mamak sagati guru, sado nan bakarapatan di tangah rumah. Taanta buah panitahan ka hadapan ambo lah bajawek sakiro-kiro. Maragak-i nan ka barino, ikolah nan ambo japuikan jo panitahan ka hadapan Tuan. Ikolah buah panitahan nan ditibokan ka hadapan Tuan Datuak Rajo Mudo. Lah sampai buah panitahan Sutan Bagindo? Sakiro sampai, Tuan. Sutan Bagindo, panitahan juo kumbali ka hadapan Sutan Bagindo. Manitahlah, Tuan. Tapi arati nyo jamba jo titah, buah panitahan nan di Sutan Bagindo sajo nan di amba gadang nan di ujuang tinggi, samaso di hari nan cako, lah taanta di Sutan Bagindo buah panitahan ka hadapan ambo. Iyo itu nan jadi buah panitahan. Karano lah datang buah panitahan dari karajo nan bapokok di silang nan bapangka. Ka hadapan niniak mamak sagati guru nan jadi buah panitahan satantangan juanda nan ka tangah. Jamba nan talatak nan mintak disantap, kok aia nan taisi mintak diminum. Ka hadapan niniak jo mamak sagati guru sado nan bakarapatan di tangah rumah. Taanta buah panitahan ka hadapan Sutan Bagindo lah tajawek sakiro-kiro. Magak nan bakabari, no itulah nan ka dijapuikan jo panitahan ka hadapan Tuan Datuak Rajo Mudo. Kan baitu bana isi buah panitahan Sutan Bagindo? Iyolah. Indak lai kok sapanjang buah panitahan Sutan Bagindo tu alah manuruik nan sapanjang adaik. Tapi sungguah pun lah manuruik nan sapanjang adaik, dek karano duduak ambo di hadapan niniak jo mamak sagati guru nan bajanjang naiak batanggo turun, dimupakaikan sapantan mananti Sutan Bagindo sakiro-kiro lai ko manuruik nan sapanjang adaik, manitahan juo kumbali ka hadapan Sutan Bagindo. Sampai buah panitahan Tuan Datuak Rajo Mudo? Kiro sampai, Sutan Bagindo. Indak lai tan kato Tuan ka manjapuikan, nan ka barino sipaik mananti malah ambo. Kato Sutan Bagindo ka mananti ambo japuik malah nan ka barinonyo. Inyiak ambo, Inyiak Datuak Pucuak. Lai ambo, Datuak Rajo Mudo. Ka barundiang sapatah jo Inyiak, panitahan ditibokan ka Inyiak. Bukanlah, Datuak. Tapi lah sacaro pendeknyo ko, Nyiak. Pendek, Datuak. Kapendekannyo kini satantang juanda nan ka tatangah ko babisiak lah samo kadangaran. Kok imbau lah samo kalampauan, nan ka barinyo nan ambo japuikan ka Inyiak. Itulah kaparundiangan nan ambo tabokan ka hadapan Inyiak. Lah sampai buah parundiangan Datuak Rajo Mudo? Sampai, Nyiak. Indak lai kok sapanjang parundiangan Datuak tu ambo mamupakaikan sapatah dulu. Lai ka manuruik sapanjang adaik Datuak Rajo Mudo? Lah sapanjang adaik bana, Nyiak. Mupakaikanlah sapatah, mananti ambo.